je ndibuka tukiri mu myaka yanje nkiri muto ndiko ndaraba television twebwe twakuze chaque fois washaze kuvuga umukobwa mwiza bavuga ngo n'umukobwa afise taille française udukobwa tungana uko dufise dutaille duto duto kubera ico gihe cyacu haba hari ama emission yitwa Sous le soleil n'izindi donc berekana udukobwa tebana duto duto iyi niyo taille française so tuca dukura twumva umengo umukobwa dafise taille française umukobwa mwiza mugabo est-ce iyo definition niko Imana yayitanze wapi bisigura ko umukobwa atari muto muto atari mwiza oya hama tuza mu yindi generation yaba Nicki Minaj hamwe na Cardi B mama we Nicki Minaj Cardi B muca muyibona nyene ibintu by'amaforme nyene havuga ati inyuma kabisa inyuma y'urugo hipanze neza hamukacu usanga cette fois ihindutse definition y'ubwiza ugatusanga wowe uri umukobwa kubera udafise inyuma y'urugo cyo kimwe na Cardi B canke Nicki Minaj wumva umengo ntiri mwiza iyo definition ninde yayiguhaye est-ce que Nicki Minaj no asigaye definisa ubwiza bw'abakobwa ko ari Imana yakurema kubera iki Nicki Minaj canke Cardi B definisa ubwiza bw'abakobwa definition yawe nturi sanse kwisunga ibyo abantu bakwiyumvirako definition yawe uri sanse kwisunga ico Imana ikwiyumvirako wowe urinde wowe uri ubutunzi bw'Imana wowe urinde wowe urinze hawe y'Imana wowe urinde wowe uri cyakindi cyatumye Yesu aza gupfa wowe uri wa wundi igihe Imana yavuka mu gatondo yumva umengo nofuma ntakaza abamarayika mugabo uyu ndamuronke so imagine ako gaciro ufise